Vise-Prezidente Estadus Unidus Amérika Kamala Harris, liuhusi enkontru altu nivel ASEAN ba loron daruak iha Jakarta, Indonézia, afirma sei apoiu nafatin Timor-Leste hodi sai membru permanente ASEAN. Nune'e líder husi Estadus Unidus Amérika ne'e promete apoiu nafatin Timor-Leste atu partisipa iha dezenvolvimentu ekonómiku iha organizasaun rejionál ASEAN. In this meeting, the United States will continue to support Timor-Leste in its path towards ASEAN membership. In conclusion, I believe as leaders we must address global challenges of today while also investing in a long-term vision. Antes ne'e mós liuhusi konferénsia altu nivel ba dala 40 no 41, nasaun membru ASEAN sira iha Kamboja deklara simu Timor-Leste sai membru ASEAN maibé ho estatutu nu'udar observadór. Adérito Ximenes, GMN.